Beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter. Siguidornan di 24ora.com, mi nomber ta Eduardo Gulu y awe nos ta kinanan na Winter Wonderland na Rotterdam, unda cu tin diferente stand, diferente actividad cu e vibe di winter akinanan na Hulanda. Nos ta bay busca un par di hende di isla pa nos conversa cu nan, let's check it out. Y nos ta topa nos hendenan di Aruba, conta nos, con bo nomber ta? Mi nomber ta Sherwin Brooks. Alright, y kico kico bo ta haciendo aki banda na awe? No, mi a bin cu mi famia, nos a bin enjoy Winter Wonderland, nos a bin di leu, nos a bin di Eindhoven, ya nou ya leu, ta un ora y trinta minuut toch, algo menos, pero nos a bin pa enjoy, pa sostene nos rumannan cu ta organisa tambe e famia Asporaat, anto onder andere ya skates, eat. E muchanan ta enjoy, tin yen atracties cu nan por enjoy. Dus ya, p'esey nos a bin, pa gewoon den december nos haci cosnan leuk cu e famia. Dus si. Tremendo, tremendo, tremendo. Y kico mi brother ta haci kinan na Hulanda echt den bo dia a dia? Dia a dia, ya, mi ta un trainer coach y banda di esey tambe mi ta organisa diferente evenemento y haci diferente produccion. Den Eindhoven. Dus anto ya, asina ei tamba mi ta un matra ku asporanan. Dus ya, esei ta un bechi mi background. Dus mi bibando basta aña akinan, ya binti i piko aña aki banda kaba. Pero ya roots ainda ku Karibe, ku Aruba i mi kasá di Kòrsou. Dus. Asina, asina. Tremendo, tremendo. No, nos a wak ku bo famia, nos a skucha bo papiamentu, bo kasá bisa gulo, anto ora nos haña sa ku ta di Aruba. Mi bròder, nos ta desea bo tur klase di éksito, master ku bo no lubidá papiamentu. Sa hopi hende ta bin ki banda nan, dos luna nan ta kaya, ja ik spreek niet meer, no ruman, ey, hopi bon i nos ta desea bo tur klase di éksito. Tur kos bon mi ruman. Cuida curva. Beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. Gone away is the bluebird, here to stay is a new bird.